Деррига хилда шун, хьамсара дешархой. Тахан вай вӀашагӀкхетара бахьан да Шадиев Арсмаки Султана 85 шу дизар. Из цун цӀай дездеш, вай берий библиотеке кийчъяьй выставка «Шадиев Султан: вахари кхоллами». Вай бераш долча хана денз йовзаш я Шадиев Султана кхелла произведенеш. Ала деза, Шадиев Арсмаки Султана поэтически, прозаически кхоллам эггара дукхагӀа шоай гигашка из лоаттабергболча, баркал оалаш хургболча, къонах болча дешархошта хетабаьб аьнна. Цул совгӀа, уж дешарах шаьрбаь ца Ӏеш, эхь-эзделаца хилар, даьй-мохк лорабе, Ӏалама зем баккха, цун хозаленаш лорае, йовзийта, цӀена хила, мекъа ца лелае, шоайла барт цхьоагӀо йолаш хила Ӏомабу цо уж. Дика мел дар хьалхадоаккх Шадиев Султана кхолламо, вахара юкъе нийслуш дола кхоачам боацараш гучадоах цо сатирически мугӀарашца. Цудухьа вай ала йиш я, зӀамигачар санна, боккхийчар а сакхетам лакхбу цо аьнна. Иштта йоах цунах лаьрхӀа Ӏилманхочо Мартазанова Хьанифас шоллагӀча тома тӀа «ХӀанзара гӀалгӀай литература» яхача книжка тӀа. Тха выставка цунга хьажа аьттув ба шун. Ӏилма-тохкама институте болх беча юкъа Шадиев Султан тахкаб цӀихезача гӀалгӀай йоазонхочун Базоркин Муртаз-Идрисеи Чехкиев Капитонеи вахарех, кхолламех никъ. Иштта гӀалгӀай гӀорваьнна Ӏилманхо, йоазонхо, хьехархо хиннача Дахкильгов Ӏабдрахьмана ИбрахӀима кхоллам тахкаш хиннав. Танкиев Абукара оттадаьча исторен, культуран хетаяьча статьяи очеркий сборника редактор ва Шадиев Султан. Цул совгӀа, цо дукха къахьийгад кхыча мехкашта произведени гӀалгӀай меттала йоахаш. Уж да нохчий меттала яздаь Бадуев СаӀида «Пхи тум» яхари «Бешто» яхари дувцараш. Гойгов Ӏабдулхьамида эрсий меттала яздаь «Лоаман йоӀа гӀа» яха дувцар, иштта кхыдараш а. Ала деза, Шадиев Султана оттадаьча книжкашца Ӏомалу вай бераш гӀалгӀай меттала деша а, язде а. Из чӀоагӀа лоархӀаме хӀама да. Къаьсттача оагӀон тӀа гойташ да гӀалгӀай школаштара лаьрхӀа учебникаш. Уж да «ГӀалгӀай мотт сурташца» яха эггара зӀамагӀа долча берашта лаьрхӀа оттадаь учебник. Цул совгӀа абатта шоллагӀча а, кхоалагӀча а классашкара хетадаь гӀалгӀай метта учебникаш а. ДӀахо шоана довзийта безам ба са «Дади дувцараш», тха выставка долаш да шоана из книжкаш, «Ӏийсай денал» яха авторски дувцарий сборникаш. Шадиев Султана произведенеш юкъе яхьай «Баьца тӀа тхир» яхача сборникаш гӀалгӀай проза антологена. ГӀалгӀай багахбувцам жовхӀараш гулдеш дукха къахьийгад Шадиев Султана. 1992-ча шера «Грозный книга» яхача издательстве арадаьннад цо оттадаь «ГӀалгӀай фаьлгаш» яха книжка. Кхы а йоазонхочун произведенеш кепа йийттай тайп-тайпарча журналашта, оагӀонашта. Уж да «СелаӀад» яха берий журнал, «Лоаман Ӏуйре», «Литературни ГӀалгӀайче», «Дружба народов» яха журналаш. Шадиев Султан йоазонхо, таржамхо, журналист, Ӏилманхо, фольклорист, хьехархо ва. Цо болх баьб «Сердало» яхача газете, нохч-гӀалгӀай телевидене, нохч-гӀалгӀай книжни издательстве. Цул совгӀа, дукха къахьийгад цо гӀалгӀай хьакхеллаш дегӀайоалаеш. Тайп-тайпара белхаш даьд министерствашка. ГӀалгӀай паччахьалкхен телевидене председатель волаш а баьб болх. 2018-ча шера Шадиев Султан пенсе вахар. Цун деша чудоалача дийнахьа «Шолжа шахьаре сий дола вахархо» аьнна цӀи елар цунна. Тха хьамсара дешархой, дулла тха библиотеке. Шун аьттув хургба выставка тӀа латтача произведенешка хьажа а, шоаш цхьа чудехьа деша а. Е мангал бутт чакхбаллалца.